Bienvenue sur l'émission Constellation, qui se propose d'explorer en votre compagnie les arcanes stellaires et diamantins où nous conduit la poésie de tout temps et de tout lieu. Bonjour, vous êtes bien en direct à l'écoute de l'émission Constellation. En 1931, Virginia Woolf, dans un court essai intitulé John Donne, 3 siècles après, s'exprime ainsi lors même que le poète est mort en 1631. Je la cite. « Quand on pense aux millions et millions de mots écrits et imprimés en Angleterre au cours des 3 derniers siècles, et au fait que la grande majorité d'entre eux a disparu sans laisser de traces, on est tenté de se demander quelle qualité peuvent bien avoir les mots de Donne pour qu'aujourd'hui encore, on puisse distinctement les entendre. » Et elle ajoute avec humour, je la cite toujours, « Loin de nous l'intention de suggérer l'idée, même en cette année de célébration et d'adulation bien compréhensible, 1931, que les poèmes de Donne soient d'une lecture répandue ou que nous puissions surprendre la dactylo en regardant par-dessus son épaule dans le métro en train de lire Donne en rentrant du bureau. » D'où cette interrogation. Pourquoi John Donne, poète difficile, poète métaphysique, comme il sera, on le verra, désigné, pourquoi demeure-t-il lu et admiré à présent, quasiment 4 siècles après sa mort? Une ébauche de réponse à cette question est apportée par ces fragments de texte que connaissent quasiment tous les anglophones. « No man is an island entire of itself, every man is a piece of the continent, a part of the main », ce qui se traduit par « Nul homme n'est une île entière en elle-même, tout homme est un morceau du continent, une partie de l'ensemble. » Et un peu plus loin, cet autre extrait du même texte, un texte en prose de John Donne, intitulé « Dévotion sur les occasions émergentes et plusieurs étapes de ma maladie ». Un extrait de la 17e méditation, en somme une dévotion, et même un sermon, puisque John Donne fut ordonné prêtre anglican, puis devint un grand prédicateur et l'auteur d'environ 160 sermons. Je cite cet autre fragment. « Any man's death diminishes me, because I am involved in mankind, and therefore never sent to know for whom the bell tolls, he tolled for thee. » Ce que je traduis par « La mort de tout homme me diminue parce que je fais partie du genre humain et, en conséquence, n'envoie jamais demander pour qui sonne le glas, il sonne pour toi. » Ernest Hemingway s'est servi de ce fragment pour donner un titre à celui de ses romans qui évoque la guerre civile espagnole. Quant à John Donne, on soulignera que même si la fin de sa vie se déroula sous le règne de Jacques Ier, c'est l'ère élisabéthaine antérieure, si féconde en musicien, en poète et en dramaturge, qui constitua le terreau de sa singulière créativité. Poète métaphysique, disions-nous, non pas seulement à cause de la mort qu'il avait frôlée en contractant le typhus, ce qui avait engendré les dévotions citées précédemment, mais aussi parce que ceux que l'on nomme les metaphysical poets se sont employés à manier ce que l'on nomme les metaphysical conceits, on dit concetto en italien, c'est-à-dire un trait d'esprit ou même une figure de style qui rapproche 2 éléments de manière paradoxale, par exemple la matière et l'esprit, le visible et l'invisible, l'humain et le divin, etc. Ainsi peut-on rapprocher par exemple l'âme d'une goutte de rosée. Et ces rapprochements se situeront
soit dans le corps du poème, soit à sa chute. 2 éditions françaises seront utilisées, les poésies d'amour aux éditions Circé et l'édition bilingue aux éditions Rivage, présentée précisément par Virginia Woolf. On notera d'ailleurs que les deux traducteurs proposent des traductions souvent très différentes. Les poèmes lus reflèteront aussi les amours du poète et l'oscillation constante, métaphysique au sens indiqué auparavant, entre profane et sacré, entre divin et terrestre. Lisons tout d'abord un poème intitulé The Flea, la puce, et je vais d'abord en lire la traduction, puis on écoutera la lecture qu'en fait le comédien Richard Burton. La puce. Vois cette puce, et par elle aussi, que c'est bien peu ce qu'à moi tu dénies. Elle m'a mordu, t'a mordu, par la puce sont nos sangs confondus. On ne peut en cette occasion parler péché, honte ou défloration, mais elle a joui sans courtiser, et bien grossi de nos 2 sangs gorgés, en ceux, hélas, par nous inégalés. Sauve 3 vies en cette puce, qui nous marie ensemble et même plus. La puce, c'est toi, moi, et puis c'est de nos noces le temple et le lit. De toi et de tes parents, je n'eus gré, mais ce jet vif nous aura calfeutrés. La règle édicte mon trépas. N'ajoute pas ton suicide à cela, et l'hérésie de 3 assassinats. Cruel, as-tu par diligence souillé ton ongle au sang de l'innocence? La puce avait-elle battu sa coulpe pour ne t'avoir que sucé une goutte? Tu triomphes pourtant et dis ne pas nous en trouver plus affaiblis. C'est vrai, vaines étaient ces peurs. Tu ne perdras, me cédant, plus d'honneur que te prie de vie la puce qui meurt. Mark but this flea, and mark in this how little that which thou deniest me is. It sucked me first, and now sucks thee, and in this flea our 2 bloods mingled be. Thou know'st that this cannot be said as sin, nor shame, nor loss of maidenhead. Yet this enjoys before it woo, and pampered swells with 1 blood made of 2, and this, alas, is more than we would do. Oh, stay, 3 lives in 1 flea spare, where we almost, yea, more than married are. This flea is you and I, and this our marriage bed and marriage temple is. Though parents grudge and you, we are met and cloistered in these living walls of jet. Though use make you apt to kill me, let not to that self-murder added be, and sacrilege, 3 sins in killing 3. Cruel and sudden, hast thou since purpled thy nail in blood of innocence? Wherein could this flea guilty be, except in that drop which it sucked from thee? Yet thou triumphst, and say'st that thou find'st not thyself nor me the weaker now. 'Tis true, then learn how false fears be. Just so much honour, when thou yield'st to me, will waste, as this flea's death took life from thee. Je tenais à faire entendre, évidemment, la version originelle en anglais. Un autre texte, un peu plus long, intitulé Élégie 19, En allant au lit. Venez, venez, madame, il faut que je m'active. Je suis dans le besoin tant que je ne besogne. L'ennemi qui souvent a l'ennemi en vue est là d'être au repos sans jamais l'affronter. Ôtez cette ceinture, étincelante zone d'un ciel enserrant, lui, un monde bien plus beau. Dégrafez ce plastron lamé que vous portez pour arrêter les yeux des idiots affairés. Délassez-vous, de vous se met un carillon harmonieux qui dit « c'est l'heure du coucher ».
ôtez-moi ce corset bienheureux, que j'envie de pouvoir rester calme, étant à vous collé. Votre robe envolée, c'est si beau qu'on dirait les prés fleuris, volés à l'ombre des montagnes. Ôtez-moi ce bandeau de métal et montrez le diadème à vous, oui, votre chevelure. À présent les souliers, puis montez d'un pas sûr, dedans ce lit douillet, sanctuaire d'amour. C'est de ce blanc vêtu que les anges du ciel aux hommes paraissaient. Toi, ange, tu apportes un ciel au paradis de Mahomet semblable. On a vu des démons en blanc. Oui, mais des anges, on les peut aisément distinguer à ceux-ci qu'ils font dresser le poil et les anges la chair. Laisse faire mes mains rôdeuses, qu'elles aillent devant, derrière, et entre, et dessus, et dessous. Mon Amérique à moi, ô toi mon nouveau monde, mon royaume, est si sûr qu'en garni d'un seul homme. Ma mine de métaux précieux, mon empire, que je suis donc béni, là de te découvrir. Tomber en ces liens, vois-tu, c'est être libre. Où je pose la main, je vais mettre mon sceau. Totale nudité. Toutes joies te sont dues. Pour jouir pleinement, il faut âme sans corps et corps déshabillé. Tous vos bijoux, ô femmes, sont pommes d'Atalante, offertes aux yeux des hommes, pour que, quand ceux d'un sceau sur un bijou s'allument, en son âme terrestre, il le veuille, et pas elle. Image, couverture attrayante de livres, pour plaire à frère laid, la femme ainsi parée. Mais le livre secret, c'est elle que nous seuls, c'est sa grâce accordée qui nous fait cet honneur, avons le droit de lire. Eh bien, pour que je sache, tout aussi largement qu'à sage femme, fais-toi voir, et ce lin blanc, ôte-le-moi, oui, tout. Ailleurs, la pénitence, et surtout l'innocence. Pour t'enseigner, je suis nu le premier. Allons, tu n'as, pour te couvrir, besoin de rien qu'un homme.
un autre texte intitulé L'appât, The Bait. Viens avec moi, mon amoureuse, filer l'heure neuve et joyeuse, en crochet d'argent, fil de soie, sur l'or sablé des clairs ruisseaux. Plus qu'au soleil, l'eau murmurante, sous tes yeux sera tiédissante, et le tendre poisson priera, traître à soi, pour être ta proie. Toi, baignant dans la vie de l'onde, de tous les courants, les poissons, vers toi nageront en amant, plus heureux pris que toi qui prends. La lune et le soleil te nuisent, tu n'auras qu'à les obscurcir, trouvant grâce sous tes paupières, je n'ai pas besoin de lumière. Qu'à la ligne on gèle ou s'érafle, aux coquillages et aux algues, ou piège jusqu'en leur terrier les poissons par de fins collets. Quand leur nid frais des mains hardies arrachent les poissons aux rives, ou que les moucherons soyeux ensorcellent leurs pauvres yeux. Tu te passes de stratagème, toi qui es l'appât pour toi-même. Ce poisson qui ne s'y prend pas, hélas, est plus sage que moi. Un autre texte qui est traduit en français par le tout aimant, ce qui est assez différent du titre anglais, puisque le titre anglais est The Indifferent. J'aime brune et blonde autant, celle fondante d'aise ou celle plus chétive, celle plus solitaire ou celle plus festive, celle née en ville, celle née au champ, celle qui croit, celle qui gage, celle aux yeux imbibés de larmes, celle en liège sec et en pleurs avares. Je puis aimer toi et toi, elle et elle. Je peux les aimer toutes, si infidèles. Quel autre vice vous contente? Ce n'est donc rien de faire comme vos mères? Vous siérez plus qu'anciens vices, ceux de notre ère? Un homme fidèle vous épouvante? Soyez comme nous infidèles, aimez en vain autant que j'aime, qu'on me pille sans me lier puis me disperse. Faut-il que moi, celui qui vous traverse, soit votre serf, car vous êtes fidèle? Vénus, entendant mon refrain sur la variété, plus douce part d'amour, jura, n'ayant rien ouï de tel, d'en finir là. Elle partit, s'enquit, vite revint et dit « 2 ou 3 hérétiques, hélas, pour notre grand péril, croient en amour la constance établir. Mais, je leur dis, qui fidèle sera fidèle à qui lui mentira. » Un autre texte beaucoup plus grave qui est tiré, puisque l'un des 2 recueils dont j'ai parlé porte le titre significatif de poèmes sacrés et profanes, et on a jusqu'ici entendu surtout des poèmes profanes. En voici un qui a nettement une tonalité sacrée. N'oublions pas que John Donne était un prêtre anglican. Il est même devenu, à la fin de sa vie, doyen de l'église Saint-Paul. Ô mort, ne sois pas fière. On t'a nommée puissante et terrible. Pourtant, au vrai, tu ne l'es pas. Car cela que tu crois, ô pauvre mort, abattre, ne meurt pas. Et moi, tu ne peux me tuer. Du repos, du sommeil, de toi pures images, coule bien du plaisir, alors combien de toi? Et les meilleurs de nous vont les premiers à toi pour reposer leurs os
et leur âme à franchir. Rois et désespérés, sors, destin te commande, tu vis avec poison et guerre et maladie, et charmeuse ou pavot font dormir aussi bien, même mieux que ton cou. Aussi, pourquoi t'enfler? Un petit somme fait, vient l'éternelle veille, et plus jamais la mort. Oui, mort, tu vas mourir. The broken heart, le cœur brisé. Fou allié celui qui dit être amoureux depuis 1 heure. Non que l'amour si vite meurt, mais c'est qu'en moins de temps il en dévore 10. Qui donc me croira si je jure que j'ai depuis 1 an la peste? Qui ne rirait de moi s'il m'arrivait de dire que j'ai vu tout un jour poire à poudre brûlée? Ah, qu'un cœur est donc peu de choses
pour peu qu'il tombe aux mains d'amour. Des mots, il est le seul qui veuille vous avoir tout à lui, sans rien laisser aux autres. Eux viennent à nous, lui nous tire, nous avale et sans nous mâcher. Il fauche, feu roulant, et tue par rangs entiers. Nos cœurs sont le fretin, lui le tyran brochet. Sinon, qu'est mon cœur devenu le jour où je t'ai rencontré? Je suis entré, j'avais un cœur. Seulement en sortant, j'en étais délesté. Fût-il allé à toi, je sais qu'il eût appris au tien à être envers moi plus pitoyable. Hélas non, amour l'aura du premier coup brisé comme du verre. Pourtant, rien ne retourne à rien, et nul lieu n'est tout à fait vide. Je pense donc que dans mon sein, si le tout est brisé, les morceaux en demeurent. Mais, miroir brisé d'un visage, fait 100 plus petit, et mon cœur, en loques, peut goûter, désirer, adorer, mais après tel amour, il ne peut plus aimer. Et un dernier texte intitulé Twickenham Garden, le jardin de Twickenham. Par soupir dévasté, cerné de pleurs, je viens en quête du printemps, et par les oreilles et les yeux, baume j'en reçois de tout mot longuant. Je suis traître à moi cependant, en y mettant l'amour, sorcier, migale qui convertit en fiel la manne. Et pour qu'on soit certain de voir ici un vrai Éden, le serpent j'y ai mis. Je me sentais beaucoup mieux quand l'hiver embrumait cette place en gloire et qu'un gel tombal empêchait ces arbres de me ricaner au visage. Épargne-moi cette disgrâce, amour, et gardant mon amour, fais de moi une chose insensible en cette place. J'y gémirais, changé en mandragore, ou larmoirais en fontaine de roche. Dans la coupe en cristal, amant, buvez de ce vin d'amour, de mes larmes, goûtez les larmes des aimés, fausses, si leur saveur n'est pas semblable. Le cœur n'est pas en l'œil, hélas, ni des femmes en leurs pleurs, la pensée, pas plus qu'en leur ombre ou après. Sexe pervers, dont une seule est pure, pure au point que sa pureté me tue. Au cours de cette émission, vous avez pu entendre d'abord la lecture, je l'ai dit, que Richard Burton a faite du poème intitulé « The Flea, la puce ». Puis, vous avez pu entendre du compositeur John Dowland, qui est un contemporain de John Donne. Vous avez pu entendre un morceau exécuté par le luthiste américain Hopkinson Smith, qui s'intitulait « Frog Galliard ». Ça désigne une danse, en réalité, une danse de grenouille, en somme. Et puis, le dernier morceau était toujours un morceau de John Dowland, le morceau si célèbre, « Flow My Tears », puissent mes larmes couler, interprété par le contre-ténor Andreas Scholl. Cette émission hebdomadaire est diffusée en direct les mardis de 10h à 10h30 et rediffusée les vendredis de 13h30 à 14h. Vous pouvez aussi la réécouter en podcast, comme toutes les autres émissions des RLP.